que donde estoy, donde quieras recordarme. Olvidar mis errores es más duro que disculparme. Hablé de estar tranquilo, esto ya se extingue. La culpa sí se siente, mi sonrisa no se finge. Porque ya no soy un mala clase, ahora soy un buen terco sin prejuicios. Pésimo para enamorar con verbos, pues deseo con orgullo y el orgullo es egoísta. Encontrarme a mí ha sido mi mejor conquista. Traje un ramo de espinas, flores, la dejé en la entrada, te presento.